Sa mga pangenot na istorya, 700,000 pesos na kantidad nin iligal na droga na kumpiskar sa Daraga. Padre di pamilya gadan kan pagbabadilon sa ginubatan. Doktor gadan sa diskwido sa Camarines Norte. Ika-16 na anibersaryo kan Bagyong Riming pigkumimurara. Kasi mga produktong tatak Bicol, tampok sa Christmas Bazaar sa Legazpi. Maray na hapon, Miyerkules, Nobyembre 30, taong 2022. Uninan mga istoryang tatak Bicol. Madadangugman ang mga istoryang ni sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi. 700,000 pesos na kantidad nin iligal na droga na kumpiskar sa buy-bust operation sa Daraga. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Hindi naka-apaya? Karsel ang bagsak ang duwang high value as in priority target drug personality sa Banwaan kan Daraga matapos na makuha sa posisyon kan mga ini ang duwang dakulang plastic container na may laog na pigtutubudang shabu as in may gabat na 95.21 gramo na nagkakantidad 700,000 pesos. Apwera ka ini, nakuha pa sa posisyon kan mga sospek ang walupang pakete ng pigtutubudang shabu as in 15,000 pesos na buy-bust money. Pinanginotan mismo kan Hepe kan Daraga MPS na si Police Lieutenant Colonel Carl Joseph Pausian ang buy-bust operation, katuwangan Albay Police Intervention Unit as in Police Drug Enforcement Unit 5 na pigkondusir sa Barangay Alcala, Kasudma. Sa impormasyon, haros 2 bulan man na pigbantayan kang otoridad ang hiro kan mga sospek na binistong sinda Ricardo Madara Jr. kan Barangay Kilikaw, asin si Ernie Granadino kan Purok 5 Barangay Tagas, na pigkukonsiderar man na rank 9 priority target drug personality kan PDEA Bicol. Parte ang operasyon kan nagpapadagos na BIDA program o buhay ingatan, drogay ayawan kan DILG, na obhetong mas pangmapaigot ang laban kontra droga. Sa presente, nasa kustodiya na kan Daraga MPS ang mga sospek, asinaampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal. Padre di pamilya sa Ginubatan Albay gadan kan pagbabadilon. May report sila Arnie Miranda. Gada ng 56 anyos na padre de pamilya kan pagbabadilon sa luwas kan sa indang residensya sa Barangay Inamnan Pequeño, Ginubatan Albay, magalauna kasubagong aga. Sigon sa patura kan Ginubatan Municipal Police Station, kasubagong alas 2:10 nin maaga, nagpasiring sa indang istasyon ang agi kan biktima na binistong si Joseph Tolosa. Ngani ipaabot sa indang kaaraman ang pambabadil sa iyang ama kan dain na bistong kagibo. Kun sain tulos man subuot nin daining respondihan asin naabutan ang duguan na si Noli Tolosa na 3 metros sa naan distansya sa pagsadiri kaining bihikulo. Iyan po ang pigahanap ng isang unyan. Itong mga taong na posibleng nakahiling dumantanganing iyang gibuntang witness para ma-identify ta itong guminadan dumansa sa biktima. Na-recover sa pinangyarihan ang empty shell kan kalibre 45 badil, slug, asin mga personal na gamit kan biktima. Daiman direktang masabi pa kan Ginubatan Municipal Police Station kung panguhold up ang nangyari huli tamay uman subuot na nawawarang gamit ang biktima. Sa ngunya na kwan taon po sagot sa mga nakalipas, parang nahiling ko na primerong insidente na araw kaning may binadilduman na sagod nun yan dahil pa namin bidan kung sisang perpetrator o kaya puminadil. Sa mga patanid ko man sa mga tao kung may nakakaaram o may nakahiling man kay itong pangyaring ito, makipagtabangan po sa kapulisan, tanganing matawan ta po ng hustisya itong biktima. Papa sa iraro man sa otopsiya ang bangkay kan biktima. Sa ngunya, nagpapadagos pa ng investigasyon kan otoridad nga ni masusugan kagibo asin kun ano ang motibo sa krimen. Hinagad man kanepatura ang kooperasyon kan residente sa lugar nga ni mas mapadali ang pagresolbar sa nasabing insidente.
Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorny Miranda. Ika-16 na taon kan pagrapado kan Bagyong Riming sa Bicol, pig kumemorar. May report si Maria Lorenzana. 60 anyos si Lola Virginia kan Barangay Padang Legazpi City kan manrapado ang Super Typhoon Riming sa Albay, kung sain saruan barangay ninda sa labing na danyaran. Sabi niya, inian sarong pangyayari na dai niya malilingawan. Katunayan, kadakol daa siyang kabarangay na binawianin buhay. Bilang pagrumdom sa mga biktima kan Super Typhoon Riming, kasubagong aga, saro si Lola Virginia sa mga nag-atindir sa ginibong komemorasyon sa ika-16 na anibersaryo kan panarapado kan Super Typhoon Riming na pinanginotan kan Ako Bicol Party List na pigkondusir sa Padang Shrine. Ngunyan, dakula ko ng pasalamat sa laog ki 16 years. Arong na kaini ang panahon. Salamat ako sa Diyos. Ugmaman si punong barangay Harold Benvenuto hulit maski labi sarong dekada na nakaagi, padagos man giraray na pigagiromdom kan mga nanunungdan urug na kan partido ang mga naging agi-agi kan sa indang barangay kan rapadon kan Bagyong Riming. This 30th, iyon na iniso talagang kaaldawan kang commemoration. Meron tayong misa that is being hosted and organized kaiba midigdang Ako Bicol Party List sa realisar kang aktibidad na ini para duman sa mga pamilya na nawalatan kang mga biktima kang Super Typhoon Riming. Sigun kay Ako Bicol Party List Representative Congressman Jel Bongalon, ang komemorasyon paagi manindangan igirumdumon ang mga biktima kan Bagyong Riming asin magtong inspirasyon sa residentes. Dapat mas pakusugon pa ang risk reduction and disaster preparedness, no? Because as we all know, Bicol region, no, pirming pigaagihan ni na mga typhoon. So this will serve as a lesson, no, for all the Albayanos na kita sa anuman na kalamidad, yaw nang sa tuyang pagiging resilient na pinagapod. Ito bagang abilidad ta na magbangon sa anuman na makadipisilan na pinaghahampang ta sa tuyang buhay. Ugmaman ang kongresista na sa ibong kan mga bagyong nag-aaragi sa rehiyon, ang mga Bicolano nagtitinir na pusog. Ngunya na taon, may tema na aktibidad na sa likod kan diklom, may paglaom, sarong pagiromdom. Para sa mga storyang tatak Bicol, Maria Lorenzana. Doktor gadan sa diskwido sa Camarines Norte. Asin mga produktong tatak Bicol tampok sa Christmas Bazaar sa Legazpi. Yan na asin iba pang istorya sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen!
Viva Nuestra Señora de Peña Francia. Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Doktor gadan kan makabanggaan pigmamanehong bihikulo sa puon nin kahoy sa Vinsons, Camarines Norte. May report sila Arnie Miranda. Gadan ang 52 anyos na dentista makalis na aksidenteng makabanggaan piglulunadan kaining bihikulo sa sarong puonin kahoy sa Barangay Santo Domingo, Sitio Mate, Vinsons, Camarines Norte, 1:20 nin hapon kasuudma. Sa impormasyon, tulos man kutang nirespondihan kan MDRMO Labo asin PDRMO Camarines Norte ang biktima asin ipigdara pa sa ospital alagad mantang pigbubulong binawian ninin buhay 6 nin banggi kan parehong aldaw. Po dito sa sa main sitio Mati, nakatulog po ito si doktor. Kaya po yung sasakyan niya nag-serve po papunta dun sa kabilang shoulder ng kasada at nagbangga po sa puno yung kanyang sasakyan. So after po ng accident, nakausap po naman po ito si doktor nung nag-responde sa kanyang MDRR Labo at nasabi niya pang po na napa-indip siya. Kaya bumangga yung sasakyan niya. Sigun sa paturag kan Vinsons Municipal Police Station, gikan Daet, Camarines Norte, pasiring kutana ang biktimang si Dr. Jeffrey Pabico sa Labo, Camarines Norte. Alagad inabot nin pirot na nagresulta sa insidente. Record po namin dito sa part talaga ng Santo Domingo, madalas yung aksidente dyan, lalo nung wala pang mga street lights. Pero ngayon, dahil may mga street lights na siya, na nalimitahan na yung aksidente sa gabi, kaya lang may mga ilang-ilang pa rin pag-araw na kaya nga pangyayari kahapon. Kahit maliwanag naman, yung mayroon pa rin nangyaring aksidente. Huli kaini, liwat na nagpagirumdum ang otoridad urug na sa mga motorista kung inabot nin pirot mantang nagmamaneho asin dai na kaya pang magmaneho para mientras na munang magpahingalo ngani makalikay sa peligro. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Arnie Miranda. Andres Bonifacio Day pig kumemorar sa Santo Domingo Albay. May istorya si Maria Lorenzana. Para sa nagkapirang albayano, dakula ang naging ambag ni Andres Bonifacio sa katalingkasan kan nasyon sa pananakop kan mga dayuhan. Ang 16 anyos sa si Mary Joyce kan Barangay San Francisco, Santo Domingo Albay, dakula daa ang respeto sa nasabing heroe. Importante na tigrurumdum ta siya because malaki ang naging contribution niya dito sa Pilipinas. Ang magkaklaseng John Paul asin Aliester Yusef, hanga man daa sa isog asin tali ni Bonifacio, na binansagang ama kan revolusyon asin himagsikan. Importante po na celebrate natin yung kaarawan ni Andres Bonifacio po kasi si Andres Bonifacio po is isa po sa naglaban po sa bansa natin po sa mga Espanyol po nung panahon po na sinasakop po din na tayo. Dahil po siya po garon naging way para magkaigwa ki ang mga Pilipino kusog na bot kalabanon or magkaigwa ki freedom para po sa sa Pilipinas, sa bansa po. Para naman kay John Robert, siring ni Bonifacio, dapat magkaigwaman nin pagkamuot ang lambang Pilipino sa sadiring nasyon. Celebrate ta siya para parang magbigay pasasalamat sa binigay niyang karangalan sa ating bansa. Isa po siya sa dahilan kung bakit tayo malaya ngayon. Salamat dahil sa'yo mayroon tayong kalayaan. Si Jacqueline, basta daa sinabing Andres Bonifacio, ang kilosang KKK ang nararamdaman niya. Ang Andres Bonifacio Day po kasi yan yung pag-celebrate bilang parang sign po para sa determinasyon at katapangan ng Andres Bonifacio. Mientras tanto, nakisumaro man ang banwaan kan Santo Domingo Albay sa komemorasyon kan ika-159 kamundagan ni Andres Bonifacio, kung sain nagkaigwan ng rat-laying ceremony asin flag raising ang personalis kan munisipyo asin PNP. Para sa mga storyang tatak Bicol, Maria Lorenzana. Christmas Bazaar tampok ang mga produktong tatak Bicol, patok ngunyan sa sarong dakulang mall sa syudad nin Legazpi.
Pasyarantayan sa istorya ni Nomer Corporal. Makukuha sa Dakulang Mall na ini sa Legazpi ang Eats and Treats for Christmas Bazaar. Ang exhibitor na si JV Olayta kang ginubatan, duminayo pa sa syudad ng Legazpi nga ni ibida ang sayang kape na may maniba-ibang variety. Kaya kung mahilig ka sa kape with a twist, dahil na kay Puan na rumayo pa. Sa presyong 99 pesos sundo 119 pesos, share tong mapapawaw ka sa siram kang kape kang Bicol Espresso. Coffee base namin, in-offer namin usually this season, especially peppermint mocha and our very own Spanish latte and salted caramel and mocha toasted marshmallow. Sa non-coffee naman namin, in-offer namin yung Dream Latte series naman, which is it's like an iced latte with an affogato style. Makukuaman sa bazaar, ang sikat ng gadmaski sa celebrities na Nuno Bukupay, kang Nono Bakery, nagikan pang Sorsogon City. Sigun kay Jessica, patok ng gad ang pangnamit kang masa sa saindang Bukupay. May duwang flavor man na pwedeng pagpilian, ang Yema Bukupay asin Ube Bukupay, na sakto ng gad niya nakapaskuhan. Yung something sa fang na hindi mo rin talaga ma-explain kasi yung Bukupay namin is inspired by ice cream na sobrang sarap naman talaga, lalo na pag nearly frozen. Ang exhibitor na si John Paul kang syudad ng Legazpi, bigbi naman ang sa iyang sukang tatak Bicol ng gad. The name of Oragon, ibig sabihin ay matatapang. So, ibig sabihin, dahil ito ay Oragon, ito ay merong sili na kung saan kapag nalasahan nyo is parang sobrang arang niya or maanghang. Guwaman digding mababakaling maniba-ibang pagkakan, siring kang tinapay, pili, chicharon, bagoong, asin kadakol pang iba. Apwera sa mga pagkakan, igwaman na mababakal sa bazar, naman lain-lain na pandekorasyon, na syertong mataong liwanag asin kolor, ngunya na Yuletide season. Siring ka mga parol na gibo pa sa abaka, na nasa 100 pesos sundo 800 pesos na sana ang presyo. Makukuha ang bazar sa ground floor kang SM City Legazpi, asin madurar, sundo sa Hulyo sa masunod na taon. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asinyanan katiripunan kan mga istoryang tatak Bicol. 25 days na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat.